Aboni bagwi tei khoroksa tongo. Tini total oro family wngkha 35 family, voter hwnkhai 215. Chwng pass wngya ba khoroknwi sumanai. Belai kheno hambai. Chini Tipra Motha Hejamara Anchal Committee bai luajijak kaisa joining panda, tinta bisino twi chini Surendra Nagar, Baikunthapur tei Kambuksora. O tinta no bisino twi kaisa joining program chwng tini oro khlai jakha. Chini borom gwnang William tongo, chini Tipra Motha Block Committee President chini Da Nirmal tongo. O jaga o chwng 35 family ni 215 voter chini Tipra Motha o chwng tini borokno yachak sokha, lam sokha. O jaga o pura genuine 35 mane 35 family. Chwng nugo lai thangnai salrok o jaga o hall se pungsukya. O jaga o 200 family rok, 300 family rok hinwi program khaina rok chwng nugo. Chwng tini norok nugwi mankha je chwng o tinta bisio se chwng hall ni jaga chagwi manliya. Tei chwng abono phainai salo tei baki anchal committee tongo, a anchal committee o bo chini teibo chini bubagrani samung khaimano hamjagwi chwng chini Tipra Motha o join khlainani bagwi sahorjak. Phainai salo teibo omo hai kotor kotor joining program khlaijaknai. Abo chwng bubagrani wngwi chwng je chini Tipra Motha o phainairokno kha bai khuk bai chwng lamsogo. Sir, 126 family, 371 voter, IPFT o Tipra Motha party yakarwi join rwlai. Abo bwswk jora tei kubui. Are, chwngbo to IPFT ni tongma bwle na. Hwnkhe IPFT ni phaiwi baksa kisa samung rok khlaiya haino kwchajak. Hwnkhe omono teisa ang IPFT o thangkha omo hai ta. Hwnkhe chwng saimano le 2021 o chwng IPFT o tongwi fighting khaibo se kwbangma chwng ang bai a somoi 3500 voter rok phaijak. No aboni phol bo nukha na 2023 o chwng 17,000 ni slai kwbang bai mechenkha o jaga o. BJP bai IPFT join borok alliance wngjak o jaga o. Duita dol ni borok same ni maliya, CPM se same ni chini. Hwnkhe aboni bagwi chwng kunu uanajaknai kwrwi. Chwng o jaga o chini uansukmung khe chini Tiprasa rokno mwthangnani, chini bubagrano logi rwnani, abo se chini asol naharmung. O 126 family rok norok mane bongni sanimung rokno ri maya, obo hai rok tong. O swngcharo Bhogoban no phano khe, Bhogoban phan se chini luku, joto lukurokno bwkha satisfy ri maya. Narendra Modi bo kebono satisfy ri suk maya. Even Rajiv Gandhi bo kebono satisfy ri maya. Ni Sitaram Yechury song bo kebono satisfy ri suk maya. Amo simiya, chwng nok nukhungo tongwi, nukhungni korta wngwi bo nini nukhungni joto borok nini proti khusi wngmani amo ya. Kintu chini naharmung to rajniti bodol khai o jaga o sudu neta wngwi MLA montri wngwi tongna chini naharmung ya. Chwng tini neta montri wngphano chwng grassroot level o thangwi chwng samung khaio. Je kunu chini Tiprasa rokni kebengmung tongkha hwnkhe chwng nogo thangwi kok saio. Chwng koijon Jonojati Morcha ni, koijon Gonomukti Porishod ni, koijon ST cell Congress ni neta rokno thama nukya, nugwi tongo. Kintu borokni se asol daityo tongmani, borok birodhi dolo achugwi, borok teibo bising bising habwi chini Tiprasa rokno chubana tongmani. Kintu bongni kamno chwng khalai tongo tabuk. Jeni nogo CPM ni tongo, hwnkhe BJP ni tongo. Total o duita, o tinta BC ni bisingo no. 35 family ni 215 voter. Baba tongdi. Gaya ang bini yakarma tamo tongo, BJP tongwi, kunu mana tala kisa. Ang khe ang manma. Ang khe emon bai, ang khe nokoriyo, ya khe nokoriya. Ang nogo thangwi bo sao. Tini kaka masa bo sai nango. Tini sai ne hemma ba apa bisa o. Ang jaga sao sai no ang khe. Ang abo ko khayo. Tini sai ba tani. Wansa rok sanai, ang amo ko khayo. Ko khayo ang mo ano. Ya mo sai le ang ya thaka. Rajib Bhattacharya bai sabo dai ma, ta ang le ni sino. Gamo ta tong ya, simna o pura guru bisong na lai kha. Mono ya mono ni, ta ang ko ni bo, mono ya mono ni, binu ni binu ni. Kotha nai bo sato nai ni. Ka ka ja ka ja ka ja ka ya. Ibu sa bo sanai ya kai bo ne bai bo. Pura ni ma se. Hingke ang uanamaikha, Maharaja chini bagwi je emon khe kaham khlai tongo. Tamni chwng bono sabo de tongna ba? Sabo de tongna ba? Ang obo sana, ang obo sana hinwi tongo. Tamo se tongna, ang kok saya, ang saya ya, Debbarma bagwi. Phuru phuru ya, mana sana ya. Bo kaya tinggal ibu. Ada bo kaya bo dam sini. Hai, hai, hai. Mai kaya nai semua. Kun pani dam sini. Bo sini na hai, hai, hai. Gai, don salam bo tini ya bo president dile. Bo president dile ka kan don salam bo mana bosa. Gai, don, aku president di kun dam sini ka ada ko jam bosa. Ya bo bosa president ko. Ya ma sang ya hai lo ya ma kan mo ada ko president ka. Gai, ti sa de kun lo sing pa mo le ang. Hini bai kata. Don ma bai bosa bai bosa. Sing pa le sing. Ang ko ma ang hini bai. Abo chini abo sai khe, bo tin sai khe ang bo. Dobo hambai, sai kaham, bo kaham.